Ei inkhawmpui vawi 39-na a tawp zan chen mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Vawizan hin lawm um ka ti em em a. Khawmpui vawi 39-na Central ṭhuoituhaiin thuhrilna hun an mi hang pek ve hi ditsakna ropui taka ka ngai a, ka lawm a, mi ruottuhai, committee hai chunga lawmthu ka hang hril a nih. Vawizan hin a thlamuong thlak um ka ti em em a, ṭhalai pawlhai, vawizan hin ei lam kuol dup dup a, chu laia eini el chau ni lovin, ei ṭhuoitu inzaum tak tak, ei pastor thawk lai mek le pension ta ei pastor haiin an mi hang up khup el hi ei phuisui el chau ni lovin, ei ta dingin a thlamuong thlak um a. Nu le pa nuom chun voi le changa fe suol thei ei nina laka khawmin venghimtu ding berampu tam takin an nauhai an mi hang umpui hi lawm um le ropui ka ti a. Vawizanin pastors le upahai chunga lawmthu ka hang hril a nih. Chu el khela vawisun, vawizan hieng ngirhmuna ei ngir theina san hi ṭhuoitu hmasahai lo inrimna lei a nih a, Pathien zar chu hril ngai lo a ni lai zingin ṭhuoitu lo inrim hmasahaiin ei vawisun hun hi an mi lo tlungpui a nih a. Vawisunin hi lai hmuna Executive Committee amanih, Central Committee amanih lo ni ta naw hai sienla khawm, ei lungrila an hring zing a, ei inza an ni zar a nih ti ei hriet leiin, Central ṭhuoitu lo ni tahai popo chunga vawizan hin kei hi lai hmuna rawngbawl dinga ruot ka nina angin lawmthu ka hang hril a nih. Vawizanin in lungril ding awm chu ka ngaituo a, hril sawt pal a ti aw ti kha chu in ngaituo ṭhap chu ka ring a. Ka changtieng hin iemani chu um chu na, amiruokchu ka ngaituo a, mihriem hringnun hi beiseinain a mi ṭhuoi a na. Beiseina um ta naw pha chu mihriem ei dal a pel an ta. Vawizan khawmin beiseina nei fara hung ei na, hi laia mi tu nam a chang ding tia a ṭhen hi chu ei lungphu khawmin dik hlei thei ta lo ei um tawl ding a na. Ka hril sawt po le beiseina khawvela ei leng sawt tina a ni el. Chuleiin chun hril sawt ka ti ka ti naw, sawt nawng a ti khawm ka ti naw. Amiruokchu ei hma tieng thil ding kha vawizan hin lang theinghil inla, Pathien thu ngaithla ding ka hang fiel cheu a nih. Chun inkhawm ṭina hla ruoi ei la nei nawk ding a na. Malzai, group song el khela inkhawm ṭina ruok chu mipui hla khawm kha ei ur ding a na. Pathien inpaka hla ruoipui indik tak ṭhalaihaiin ṭhe nawn nawk dingin hun ei la hmang ding a nih ti chu ka hang hril a nih. Pathien thu ei innghatna Philippi bung 1-na chang 21-na tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Ka ta ding chun hring hi Krista ni si a, thi khawm hlawkna a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzaum, Ṭhalai General Conference a vawi 39-na, ni nga zana inthokin kan ṭan a, a tawp zan chen el Lalpa nangin i mi ṭhuoi tlung leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Inpakna hla ropui tak tak kan ngaithlak a. Short play Lalpa, en nuom um tak tak le sermon ropui tak tak tling kan lo en ta bawk a. I thutak ropui tak el, I siehlaw, i rawngbawltuhai inthawk khawmin kan ngaithlak ta bawk a. Khanghai po po lei khan i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, khawvela kan la damna san chu aw, ieng dang lei ni lovin, kan thi aia thia tho nawk ta dinga hring dingin vawisunin khawvela hin i mi lan cheng tir a nih ti ṭhalaihai mi hril nawn nawk ding kan ngen che a nih. Hrilna le ngaithlakna kawnga nangin mi ṭhangpui dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Vawisun khan ei hotu Reverend Lalneikhupa inthawkin Changkang deu chu inkhawrpui nghal el a nih. Ei hotu Reverend Lalneikhupa inthawkin Tirko Paula chanchin le hi Philippi lekhathawn a ziek lai chanchin, lungina a um laia a ziek a nih tihai ei ngaithlak ta a. Chun point pakhat lem kha chu hril dinga ka lo inbuotsai a hril ta leiin hril nawn ka tum naw nih. Amiruokchu ei thuhril a fie nawk zuolna dingin Tirko Paula hin hi lekhathawn a ziek laiin lungina um a nih ti ei hriet a. Hi lungina hin damin a suok diem, a suok naw diem, ama khawmin a chieng bik nawh. Amiruokchu intangna ina hin Tirko Paula hi sukhlum amanih, annawleh dama insuoktir amanih ti hi a thupui tak chu a ni nawh. Ei hang en a, a thupui tak el chu a hringna pumpui hi Pathien kuta um, lo thi sien khawm, damin lo suok sien la khawm, a rengin Krista ta a nih ti hi a suklang nuom em em chu a nih. Tirko Paula hin hi intangna ina inthawkin damin lo suok sien la khawm, a hringnun la hmang pei dan ding chu Krista ta dinga hring zawm pei, Krista nun inṭawmpuia hring zawm pei hi a nunin a tum lien tak le chu chu a hringnunin a thaw ding chu a nih ti hi a tarlang a nih. Krista zara lunginsietna rawngbawlna sin sunzawm pei ding le chun Krista ta dinga rai insuo, Pathien hming sukmawitu le Pathien ram suklientu nia Krista chanchin ṭha tlang insamtu nun nei zawm pei chu a hringnun hmang dan ding a nih ti hi a tarlang a nih. Nisienlakhawm, damin lo suok naw pal ta sienlakhawm, ei thupui pu met lo ni sienlakhawm hang hril met ka nuom chu, damin lo suok ta naw ding ni sienlakhawm, chu chu poi a ti chuong nawh. A hringna hi a lo tawp ding khawm ni sienla, khawvela famkim lova nun an ṭawmpui Isu Krista hi a famkimin a nun inṭawmpui tang a ta. Isu Krista nun famkimna inṭawmpuia a la leng hun ding ringna mitin dingdihlipa a thlir chu a chang ding a nih ti a hriet leiin thi khawm chu a ta dingin hlawkna a nih, a ti a nih. Vawizan hin Tirko Paula hin ei thupui fe dan, Tirko Paula hin a nun pumpui el chu ieng thawna ding khawm ni lovin, ama neitu Isu Krista ta dinga a hringnun chu a bo hma khat, a hringnun hi ral reta Isu ta dinga hmanga a hringnun hi inhlan fai tawp hi a thil tum a nih ti hi hi taka hin a chieng a nih. Chu chu vawizanin ṭhalaihai khawmin, Krista ta dinga ṭhalaihai khawmin, ei thupui tak chu, ei dam lai ni tawite hin, A mi sandamtu, thina inthoka mi sandam a, a thonawkna nun inṭawmpui a, hringna thara min hringtirtu Isu Krista ta dinga ei dam lai hringnun hmang dingin ei Pathien thuin a mi dit a nih. An leh Krista ta dingin iengtin am hring thei ei ta? Point pahni charin hril ka nuom a nih. Krista ta dinga ei hring tak tak theina ding chun, voituk khan ei ngaithlak ta chu lang ngaithla zawm ei tih. Krista ei nina hriet chieng a ṭul a nih. Nina inhriet chieng naw chu inhai but a awl khawp el. Ka charhai chun hring an ta. Ka chara papui pakhat hi tina mi naw tak tak a nih. A loa a fe a, hme lak dingin a zu lut zawk leh a umna chin hre ta lo. A ramin a bel a ni chu. A fena tieng tieng kha a ping pei a, a bei a dawng ta lo a. A mi hung ṭhuoi dawk thei nuom khi dam, in um pal chun ka nei po po pel ka ti cheu a ti chu. A bei chu dawng ngat ngat tho ni ti. Chu ka zuk tina san chu, a umna chin, a position kha hriet ta naw leiin, hma zuk sawn dan ding a hriet ta naw nih. Vawizan hin ṭhalaihai khawmin Krista ta dinga hringnun ei hmang tak tak theina ding chun Krista ei nina chieng a ṭul a nih. An leh vawizanin Krista thina le thonawkna ringna leia thiem chang ka ni ta. Kristien ka nih inti a, iem a na ei nina? Vawizanin unau dittak el hai, Krista ei nina indik tak el chu Rom bung 6-na chang 1-na inthokin ei tiemin fie em emin a mi hril a nih. Chun Galati bung 2-na chang 21-na ei tiem khawmin ei hmu a nih. Tirko Paulain, kei chu Krista kuoma hemdein ka um ta, kei chu ka thi ta, nisienlakhawm ka hring a nih, kei ruok chu ka ni ta naw a, ka thi aia thi Krista chu keimain a hring lem a nih ti a nih. Vawizanin ṭhalaihai, Krista Isu thina khan nang le kei hi khawvel ta dingin Krista kuoma hemdea um ei ni ta ti hi ei chieng a ṭul a nih. Adama inthoka ei inthla sawng, Adama inthoka ei inrochun, Adama inthoka ei nina, ei mihriem hlui tak el hi Krista kuoma hemdein a um ta. Mi piengthar ka nih ti taphawthai chu Krista kuoma ei thi a, a kuoma ei thi chau ni lovin, a thonawkna ei nangpuia chun ama ta dingin sukhring ei ni ta, khawvel ta dingin hringna ei nei ta naw a, tuta ei hring hi Krista ta ei nih. Krista hringna inṭawmpuia hring ka nih ti hi ei nunin a chieng a ṭul a nih. Ka ngaituo hlak a, thi chieng mang lo hin chu Krista ta ding hring an tak a nih. A ṭhen hi chu thi vut, thi mang lo, sel tawk chara thi. Ei missionary pakhat khawm, ei missionary hai khan chu hring in ta, NTK field tieng hai khan chu. Ei missionary pakhat khawm a thi a, ei hang inhmu chang, Pu John, ka thi lai khan aw, ti hlak a ni chu. Dam kawra ka thi lai khan ti chu. A la thi tak tak naw a, khawmuol hre lovin a um ringawt a na, a thi tak tak naw leiin khawvel harsatna le rinumna ei la hriet a nih. Chuong ang tak chun ringna kawnga thi chieng mang loin Krista ta dingin ei hring tak tak thei nawh. Tulai ringtu hringnun lem hi chu ka thlir a, ui vuok suol ei hawi a ṭhen hi chu. Ui hi ka vuok suol ta a. Ui hi vaw hlum tum la, a luvun inhlip phurin hang vur a le, ṭi um tak tak chau a nih. Senvona Central Choir kan inzin a, ui that kan tum a, kan hang vuok suol chu, a vaw hlum tumtuhai kuo kha bangkil kan deng rawk rawk el a nih. Ei, a enna tieng tieng kha a ha lik ṭai a. Voizanin ei tam deu a, ka zuk hril khawm chun a ha lik dan kha ka mitthla cham a nih. Ka zuk tina san chu tulai ei thi chieng tak tak naw leiin Krista ta dinga hring dinga ei hang inti khawm hin mi soisel ding tawk chara Kristien ei tam taluo ta. Mi soisel thiem tawk chara ringtu hringnun hmang ei tam taluo ta. Voizanin unau dittak el hai, Krista ta dinga mi hringtir tak tak thei nawtu chu Krista thina hin ei thi chieng naw ning a tih. Voizanin unau dittak el hai, Krista thina hin nang le kei hi suol ta dingin sukhlum ei ni ta, suol ta dingin nun ei nei ta nawh ti hi ei nunin a chieng a ṭul a nih. Chu ei chieng naw chun Krista ta ding hring tak tak thei naw mei nih. Voituk khan ei hotuin Krista Isua thina chu nupa a, a fie tak a ti a, a fie nih. Nuhmei chu pasal a nei chun a nunghak nina chun a thi a, nupuia chun a hring a, tlangval po po ta dingin a thi a, pasal pakhat ta ding chauin nupuia hring a nih. Chuong ang char chun mi Krista thi ta chun suol ta dingin a nun po po chu thi ta a. Krista thonawkna chun Krista ta ding chauha hring a nih ti an fie a ṭul a nih. Chu chu a chieng a ṭul a nih. Chu ni lova, khawvela hin mani nuom zawng le chak zawng la thaw thei ding anga insie tlat. Ṭhalaihai ei thaw hla chu khawvela um ei la na. Khawvela i umna tu nam a ti reng reng le. Si kei sina um ni nghal lo che. Ka ngaituo khawvela um ei na. Khawvela um ei na ti hi ei suol thaw, Krista ta dinga ei hring nuom naw, Krista ta dinga ei hring phal naw, ei tisa chak zawnga ei nun ei la hmang nuom, inhril mawina dinga ei hmang chau a nih. Khawvela lo um ei ni lei takin, khawvela ei dam lai nin Krista aia, Krista ta dinga hringnun hmang dinga ṭhalaihai, Lal Isu'n a mi kohai ei nih. Chu chu voizanin ei chieng a ṭul a nih. Khawvel ta dingin tirko Paula chun ka thi a nih ti a nih. Voizanin a ring ta na tan chu ei ni nawh. Suol i hriet ta naw naw, i hriet. Amiruokchu thaw thei ta lo tina ni naw a, thaw lo dinga sukhlum i ni ta. Voizanin nupui iemani zat ei umin ka hriet. Nupuihai ngaizawng an nei thei ta nawh, dit an nei thei ta nawh, hmel ṭha an hriet ta nawh tina ni nawh. An la hriet taluo, amiruokchu pasal dang i leng thei nawk dingin nun an nei ta naw tina a nih. Chuong ang chun Krista sukhlum ei nina hi voizanin ei chieng a ṭul em emin ka hriet. A pahnina ding le tawpna dingin Krista ta dinga ei hring theina ding chun ṭhalaihai, ei ta dinga thia tho nawk Isu Krista ei hmangai a ṭul a nih. Ṭhalai ni bawk a, ei hotuhai nuom chu. Voizan chu hi lai point tak hi ṭhalai a tiin ka zuk hril chak a nih. Tulai ṭawng takin Krista ta dinga ei hring tak tak theina ding chun Krista ei hmangai, ei dit, ṭhalai ṭawng taka ei star khawm a ṭul a nih ka ti nuom a ni chu. Voizanin A hmangaitu che Isu Krista hi i hmangai tak tak naw chun, a ta dinga hring dingin i nun hi inphal ngai naw ning i tih. Krista ta dinga ei nun, ei hmanga ei hring tak tak theina ding chun ṭhalaihai, Isu Krista ei hmangai a ṭul a nih. Ei dit a ṭul a nih. Voizanin ṭhalaihai, dit nei far tawl ding chu in na. Nunghakhai khawm ka sawisak tawl a. Mani venga hmu zo rak nawhai kha, tuku hi golden chance a ni, zawng rawh. Mikhuol rama chu ei inlang mawi fu nuom u. Mani tuol zawla ieng ni rak nawhai khawm hi mikhuol rama chu an mi hmu ve kak a nih, Pu Chungthangna ti dan ang dawn. Ei va awm ve kak el a nih. Tuta ṭuma ei hmu naw lem chun, ei Pro Pastor Ramhluthangin, Pu Runahan aw, Meghalaya East an hung fang a, a lampuihai chu rinum sien khawm tiin phuk nghal a. Eini thla khata voi hni voi thum ei fang a, inphuk thei reng reng lo, kum thum ka umna ding an ta, ka phuk ta naw chun ka dam sung ka phuk ta naw ding a nih ti. Chuong deu chun ṭhalaihai, voizan hin i hmu ta naw chun, Pilral ban thlang chu hnai te a nih ti. Ṭhalaihai, ka ngaituo a, ei dit zawnghai laka hin chu aw, ei van phal lawm lawm de. Hla siemtu lem hin chu, i ta dingin thlafam khawm kan huom a. Pui ṭak ṭak khawp el. Um ṭat naw ti ni am? Ka zuk ti chu khawvela hin ṭhalai khel an le, ei dit zawnghai ta ding chun hring naw ei inlau a nih. Nani ti phawt chun, nuhaiin an tir thei naw khawm kui kha, an dit zawng deuhaiin an ti chun, ni e, i thu thu, an ti bawk. Khang kui khan i nu le pa thu awi la chu in insung an hawi ding chu na. Ka ngaituo a, aw, nunghak an hang inchei tak tak lem hi chu, ei van uluk ngat ngat de aw. Anni ka tina khawm an chuong naw, ka tlungpui an na. Mit hmul hi a mak khawp el, buoipui khawp chu um ni ti. Bel dam hi ei suon ding chun ei chep hlak a na. Tulai chu ei mit hmul chen ei chep an ta. Ka ngaituo a, darthlalang khawmin em em a mi ti el dim ka ti chang um hlak a. Ka zuk tina san chu thil dang a ni naw. Ei inulukna san chu tuhai amanih ep ei nei hlak a nih. Thlai sunga ei saw inchei nuk sak ṭhak naw, an ep teu teu naw cheu. Ep ei nei chun ei inchei hlak a nih. Ei tlangvalhai, ei dit zawng deu ei hang leng ding lem chun, darthlalang hi ei en, ei en el a nih. Kan ruolpa lem chuong nunghak hang leng ding a inuluk a tum nasa bawk. A hmel hang enin a lungawi rak naw bawk. Tak tak an chu. Hang en a, "Leng tho tho," ka ti. Leng naw kha chu nuom si naw. Ei dit zawnghai hang inhmupui dingin chu ei inuluk a nih. Nupui rim le nunghak rim a nang le, ka ching khawp el. Ningani sun khan ei secretary office-a ka um a, nupui papui ruol khan ṭhung ṭhup a, a rim a um naw reng reng. Nunghak pathum an hung chu an hmui ham ham el. Ka zuk tina san chu ep ei nei a. Ei dit zawnghai hmabula lem chu nal naw, mawi naw ei ṭi a. Ei hmangaihai ta ding lem chun ei inphal lien em em. Vawizan hi ṭhalai ni bawk a, love song kan kuat ding a nih. A phuoktu khawm pastor ngat a ni tho a, hril sei dal ka tih. Tiksi deuhai khawm khu hi an dit zawnghai hmabula chun inphal khawp el. Hi'n a ti a nih, van hnuoi siemtu'n khawvela hin hring ta dingin a phal angin, a phal angin ka zuk sak ding a ni aw. Kei khawm kan ro naw, i ta dingin khawvela ka nei po le. Tlangvalhai in sak hlak naw a, in ang ngai a, thlavar hnuoia a sur a sa hnuoi khawm in ti le, ei hmangaihai ta ding chun ei inphal em em a nih. Ka hriet rawn el, ngaizawnghai khileina ding chun bat ngam khawm ka hriet rawn naw a. Nuhai man sa khawm min ṭawmpui ngawt ngawt. Vawizanin khang po po kha poi ka ti nawh. Ka soiselna nunghak tlangval ei na. Inhmangai ding ei nih. Ei inhmangaihai la khawm chu nei ti ka thlai ding a nih. Ka soisel nawh. Chutaka ka hril nuom chu unau dittakhai, vawizanin khawvela chuoi nawk ding. Ei hmel mawihnahai khawm la chuoi nawk ding. Ei ditumnahai khawm la danglam ding. Chuonghai hmang ei inhmangai ni chun, vawizan hin a thisena inchaw a, van khuo le tui le thimpua siemtu che Krista ditumna hi ṭhalaihai hmu dingin Lalpan ei thlarau mit mi sukvar pek raw se. Vawizanin unau dittakhai, tulai ṭhangthar khawvelin Krista ditumna, Krista hmel mawina, Krista ngaino beina hi ei hmu chieng tawk naw niin ka hriet hlak a nih. Ka ṭhalai chanpuihai, ei Lal Isu Kristain khawvel a fang laia, Palestina biel a fang laia, Juda tlangval pakhat vel, Nazareth khuoa pieng a, riekna ding le innghatna ding nei lova, Galili vela invaia, Calvary Cross-a a thina hmel char kha vawizanin ei hmu el thei. Ṭhalaihai, a tuorna phena, hi ve hi taka tisa hmel phena, Isu Krista hi a hmel tak tak vawizanin hmu dingin ṭhalaihai Lalpan mi sukhrat sien la, a ta dingin hring dingin vawizan hin ei sungrila inthokin Thlarauvin sin thaw sien ka va nuom de. Vawizanin ṭhalaihai, ka ngaituo hlak a nih. Isu hi a hnuoi te an, khawvel a hung laia, a khawvel hringnun ringawt ein chu vawisunin ngaino bei nawh. Vawizanin tlangval hausa ni ve naw. Vawizanin nangma angin thuomhnaw man tam Lal Isu'n a nei ve naw. Lal Isu'n in ṭha tak building in ropui tak a nei ve naw. Lal silfen a inthuom a, puon senduk le Lal Isu'n khawvela hin hringnun a hmang ve thei naw. Vawisunin Lal Isu rethei nei, i tisa mitin i hmu leiin Lal Isu i dit thei naw ning a tih. Amiruokchu vawizanin ṭhalaihai, kum zabi pakhatna laia ringtuhai khan ieng leia Krista ta dingin thi an ngam am? Ieng leia hieng lawm lawmin Lal Isu ta dinga an nun po po hmang an chak am? Tirko Paula lem chun iengtin am a ti a, Efesi kohran upahai kuoma, Pathien lunginsiezie chanchin ṭha inhriettir dinga Lalpa Isua inthoka kha rawngbawlna sin ka hmu kha thaw zo phawt phawt lang chu ka hringna khawm hi thlak hla thlaka ka ngai nawh. Ieng leia an nun hi Lal Isu ta dingin inhlan an ngam am? Unau dittakhai, Lal Isu hmel ṭhatna, a ditumna, a ngainatumna, a zainemna, lungngai laia thlamuongtu a nina, thlamuongtu famkim a nina indik tak hi an hmu chieng em lei, Lal Isu ta dinga hring naw chu an nuna dingin nunpuina an nei thei nawh. Voizanin aw ka ngaituo hlak. Ṭhalaihai, voizanin khawvela i hmu mawi em em hin a la sukṭap ding che a nih. Nunghakhai, i hmangai tak khan a la sukṭap ding che a nih. Nunghak pakhat a ka buoi le, bazar-a puonbil an zawr rawn a ti ti kui pakhat a buoi an nih. Nunghak chuan tlamel pakhat tak kui khan ei lung a sun ngawi a. An naw, hnar hrui boin an mi hnuk, an mi hnuk el. Voizanin i dit tak khan sukhlim zing chuong naw ni che a. I lungngai, i beidawng huna thlamuon thei tak tak chuong naw a che a. Chu nek chun i lungngaina belsa tuola ṭhang a tih. I phur sukrik tuola ṭhang an tih. Amiruokchu khawvela hin hmangai le dit nei naw rawh ka tina ni naw. Khawvela chuong anghai hman ei hmangai ni chun, Lal Isu bel rawh, Lal Isu insukna ngai naw ni che. Unau dittakhai, khawvela hin chu ka hmangai che in ti khawm hin, ei inhmangaina in tawp chin a nei hlak. Ei ditumna le ei ṭhatna chin bak hi ei inhmangai tak tak ngai chuong naw. Lal Isu ruok chun unau dittakhai, i ṭhat nawna hmun taka khan hmangainain a tuom hlawm che a nih ti voizanin hre rawh. Chu chu an hriet chieng leiin a nih. Lal Isu hmangaitu chu an hriet chieng leiin, chu hmangaitu chu an hmangai let ve a. A ta dingin nun hi inhlan an chak ngawi ngawi el a nih. Chu chau el chun le unau dittakhai, a tuorna hliaina hmel an hmu a nih. Voizanin unau dittak, Lal Isu hi khawvela hung fang lai khan, chengna ding in nei naw ni sienla khawm a nina taka chu, hnuoi le van hi a ta a na, van in ropui tak hi ama ro chan dinga Pathienin a pek a nih. Voizanin unau dittak, khawvela fang lai khan Lal Isu hi rethei tak angin inlang sienla khawm, van le khawvela a sunga um po pohai neitu Pathien a nih. Tuifinriet sungrila lunghlu ṭha chi a man tamhai khawm hi ama ta a na. Voisuna khawvel mi thiemhaiin leinuoi hausakna la hmu suok naw po po khawm hi ama chun a siem tira inthokin a hriet a, ama ta a nih. Nisienlakhawm unau dittakhai, a hmangai lei chein i nina a nipui che a, hmangaina leiin a hung rethei a nih. Ama chu mi rethei a ni le, a hausakna inṭawmpui ve theina dingin i retheina hmuna hung retheipui che a. A hmangaina i dawng a, a zar i zo ve theina dinga a retheipuina tak che kha nangin i lo hmu a, a hausakna i hmu naw ni ti. Voizanin Lal Isu hi hnuoi le van lal a nih. Chu chau el chun le unau dittakhai, Calvary Cross-a saruokin an hemde a. Independent hla siemtu chun a hmel thienghlim khawm thisenin an chang zo. A lua chun hling lukhum an inkhumtir a. A hmaia thisen luong suok chu hru thei lo dingin a kut hi cross-a kilde hai sienla khawm, voizanin unau dittakhai, a hmel indik tak chu nisa nekin a var lem a. A silfen indik tak chu vur nekin a var lem a. Hmangaina leiin i ta dingin i hmelsietna an ṭawmpui chau che a nih. A hmel indik tak chu nisa neka var lem a nih ti hi voizanin ṭhalaihai hre ngei ei tiu a. Lal Isu hmelṭhatna, a ditumna le a ngainatumna hi Lalpan min hmu chiengtir raw se. Chu hmu chiengtuhai chun Krista ta dingin a ni an hringnun po po an hmang hlak. Chuleiin chun ṭhalaihai hin Krista ta dinga hringna indik tak ei hring a, Lal Isu ta dinga hringnun mawi tak el ei nei a, ra tam tak el ei insuo theina dingin, khawvel ta dinga thi a, Krista ta dinga hring a, a hmelṭhatna, a ditumna, a ngainatumzie hre chieng dingin Lalpan a thu thar mal mi sawm pek raw se.